Alors, bismillah, salam ala rasulillah, salam alaikum wa rahmatullah, mes chers élèves. J'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes bien confinés. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va entamer la révision pour le baccalauréat. اليوم نبداو إن شاء الله المراجعة تاع الباك تاعنا, l'épreuve de français. Bismillah, نتكلوا على الله. On va commencer par le premier projet, texte et document d'histoire. Le projet est presque toujours présent dans les sujets de baccalauréat. Le projet est 11 سنة, depuis 2008 jusqu'à 2019. Ils l'ont raté que 4 fois pour les scientifiques. Les scientifiques, دايما يديروا لهم هذا غير 4 fois برك ما داروا لهمش. Pour les lettres et philosophie, ils l'ont raté que 2 fois. C'est-à-dire كاينين عامين برك ما داروش فيهم les textes et documents d'histoire في 11 سنة. C'est-à-dire 9 ans هما يديروا هذا le projet. Pour les lettres, pour les langues étrangères, ils l'ont raté qu'une seule fois. Donc 10 années consécutives, enfin pas consécutives, mais 10 années, pour 10 années, le projet des Menkain. Donc il faut que vous vous concentriez là-dessus. En plus, comme la pandémie du coronavirus, il est fort possible que les deux sujets, les deux sujets soient portent le thème et portent cette typologie et concernent ce projet. Donc oui, on va commencer Inch'Allah avec ce projet. On va commencer la révision avec ce projet. Donc le plan de la séance. La séance تاعنا هذه Inch'Allah, le plan تاعها شنو هو؟ نبداو بالأول خاص لي types ou sous-types des textes historiques. أنواع الفرعية ولا الأنواع الفرعية للنصوص التاريخية. Deuxièmement, parce que كاين قداه النوع في النصوص التاريخية وين اللي يقدر يجيك. Deuxièmement, les visées des textes historiques. الهدف على l'auteur هذا اللي كتب le texte historique شنو هو الهدف تاعو. صح. Troisièmement, la présence de l'auteur. Est-ce que la présence de l'auteur, كيفاش تعرف la présence de l'auteur, ou est-ce que la présence elle est explicite ou implicite. Donc les textes historiques, voilà les sous-types ou bien les types des textes historiques. Moi personnellement je dis le type parce que la typologie ce n'est pas vraiment une chose très facile يعني, à trancher. Voilà, mais حاجة باش تفصلوا فيها كلمة type ou typologie ou sous-type. L'essentiel, pour moi, je vais utiliser ce terme احنا من باب المصطلح اللي هو les sous-types, les textes historiques. Donc, واش يقدر يجيك التكست هذاك اللي يقدر يجيك في الباك كيف يقدر يجيك sous forme de quoi؟ يقدر يجيك sous forme d'un récit biographique, d'une partie d'un récit biographique. يعني يقدر يجيك هذاك le texte وقد جا قداش من خطرة يجيك le texte تاع الباك تاعك يهدر على une personne. C'est un récit biographique, c'est-à-dire à la troisième personne. يهدر بإل وبأل. نهضروا على كاش واحد فوالا il est mort ou voilà, نهضروا عليه ونجيبوا قصة حياته تاعو هو غايب يعني. Voilà, داروا كيما par exemple en 2013 pour les scientifiques عندهم يوغورتا, وداروا في 2008 pour je pense pour les lettres et philosophie normalement داروا لهم شيخ الحداد. Et pour les lettres, pour également pour les lettres et philosophie داروا لهم ثاني نويل الفافغوليير. هادو كل هادو دي بيرسون اللي كتبوا عليهم دي تكست على حياتهم, على واش دار في حياته. يهزوا بيان سور اون بارتي ولا يهزوا ان ريزومي هكذا خفيف تاع لي زيفينمون اللي فاتوا عليهم, واش داروا لي زيكسبلوا, كيفاش نقولوا لي زيكسبلوا, الانجازات تاعهم. Voilà, le récit biographique. Le récit biographique, donc c'est un récit, voilà, écrit à la troisième personne. وكم شايفين normalement comme قريتو déjà كنتو في السيام في troisième année moyenne, la biographie. Très bien, donc le récit autobiographique. Le récit autobiographique, entre parenthèses témoignage, هو اللي راه يجي بزاف ثاني. récit autobiographique هاك تولات باللي بيوغرافيك اوتوبيوغرافيك يشبهوا شويه لبعضهم. الديفيرونس ما بيناتهم هي كلمه اوتو معناته انت. ايماجيني باللي انت مجاهد, انت هو المجاهد هذاك, عشت الحال لحقت بالثوره, درت انجازات في الثوره, بعد لحقنا لانديبوندونس et tu voulais écrire ton autobiographie. حبيت تكتب الاوتوبيوغرافي تاعك, تكتبها وحدك, ما تكتبهاش بايل, ما تهضرش على روحك تقول ايل, نو حتقول جو, toujours à la première personne. Voilà, il y a le récit autobiographique. Presque la même chose, la différence, la seule différence, c'est un récit écrit à la première personne. Témoignage,
c'est la même chose. Tout simplement, tu as témoigné حضرت des événements le 8 mai ولا حضرت le déclenchement de la révolution. حضرت لهذيك والله كنت بريزونيي، راح دير ان تيمونياج على واش شفت على واش عشت. تيمونياج معناتو شهاده وانت يسميوك ان تيمون. داكوغ فوالا. وبزاف ثاني لي تكست يجاو كيما هكذا au baccalauréat. صح. Troisièmement, narration et ou analyse d'un ou des faits d'histoire. narration هي سرد أو تحليل. narration et ou أو تحليل des faits d'histoire، أحداث تاريخ. par exemple le 8 mai. le 8 mai les événements تاع le 8 mai راح نديرو une narration تاع les événements، ونقدروا نديروا لا ناراسيون وحدها، ونقدروا او ميم طون نديروا لا ناراسيون ونديروا معاها لاناليز. لا ناراسيون معناتها سرد، نسردوا الاحداث برك، ما نحتاجوش ان سول ايرو ان سول سوجي هكذاك تولينا بيوغرافي. كنا نهضروا على شخص فريد في الوي ماي تولينا اون بيوغرافي، مي احنا نهضروا على الوي ماي اون جينيرال بالاشخاص الكل اللي فاتوا عليه المهم ليسونسيال. هنا نقولوا باللي رانا نديرو في لا ناراسيون تاع لي زيفينمون. لاناليز تو سامبلومون كونسيرن لي كوز، الاسباب تاع الوي ماي باغ اكزومبل، لي كونسيكونس، النتائج، لي زونجو، الرهانات اللي فات عليهم، اي انسي دو سويت. لو كومونتير دان في ديستوار هذا ما كانش في لا ريبارتيسيون، في لا نوفيل ريبارتيسيون، مي لو كومونتير هو التعليق، راكم تعرفوه كل تعليق. لو كومونتير دان في ديستوار هو لوتور كي يعلق، يمد البوزيسيون تاعو، il commente avec son position, son attitude، الانطباع، يمد الانطباع تاعو، الموقف تاعو، son opinion، يمد الرأي تاعو. voilà l'auteur on dit il est en train de commenter les sentiments، peut-être les sentiments تاعو. voilà le commentaire يقدر يجيك un texte complètement، un texte complet كيما راه من الاول للاخر un commentaire، كيما le commentaire يقدر يجي لداخل في le récit autobiographique ولا في la narration. imaginez في le récit autobiographique في التيمونياج نتا شهدت حاجه، شهدت باللي كانت كاينه لا torture au présent، surtout au présent qui ne sont pas déclarés par exemple. voilà, tu as vraiment témoigné d'une atroce torture. صح. حبيت تمد رايك وتمد المشاعر تاعك dans un passage, dans 2-3 phrases. Voilà ce qu'on appelle un commentaire d'un fait d'histoire. Voilà, les sous-types des textes historiques. Maintenant, on passe à un exemple. Voilà un exemple. L'exemple, c'est extrait de Bac 2008, langue étrangère, sujet numéro 2. C'est un petit paragraphe. Donc, quand je dire pause la vidéo, اقرا هذا البيتي باراغراف وشوف ترى اسكو وين تقدر تكلاسيه في لو ريسي بيوغرافيك ولا لو ريسي اوتوبيوغرافيك ولا في التيمونياج ولا سي ان كومونتير، سي ان بيور كومونتير. essayez de faire une pause، اقراه كلاسيه ومن بعدها شوف دوك نعطيك لا ريبونس. صح نورمالمون راك درت بوز وخلصت، والله ما درتش وراك فنيان وتفنين ندير طريق. المهم لا عاد تفنين نحي من التفنين تاعك، ما تخافش لا تغلط قد ما تحب. voilà بسم الله. on va commencer la lecture. les tortures. depuis longtemps le mot nous est à tous devenu familier. rares sont ici ceux qui ont échappé aux entrants à qui l'on peut adresser la parole. les questions que l'on pose sont dans l'ordre. arrêté depuis longtemps, torturé, para ou policier. Mon affaire est exceptionnelle par le retentissement qu'elle a eu. Elle n'est en rien unique. Ce que j'ai dit dans ma plainte, ce que je dirai ici, illustre d'un seul exemple ce qui est la pratique courante dans cette guerre atroce et sanglante. صح. En arabe, les tortures, شوف l'auteur كيفاش بدا avec une question. les tortures, التعذيبات, depuis longtemps le mot nous y a tous devenu familier. هذه الكلمة عندها بزاف ولات لنا مألوفة، ولات لنا حنا مألوفة. rares sont ici ceux qui ont échappé. هنا قليل اللي يهرب من لا torture، اللي زعما تصحلو وما يتعذبش. aux entrants، للناس اللي يدخلوا. à qui l'on peut adresser la parole، الناس اللي مع يدخلوا نقدروا نهضروا معاهم. les questions que l'on pose sont dans l'ordre. مع يدخلوا نبوزي لهم دي كيستيون ونبوزي لهم بالترتيب. arrêté depuis longtemps، عندهم بزاف ملي يحكموك. torturé، عذبوك ولا para او بوليسيي، عذبوك لي para لي باراشوتيست، يعني القوات الخاصه هذوك المظليين، ولا لي بوليسيي ولا رجال شرطه وين يعذبوك.
فوالا مون افير اكسبسيونيل قضيه تاعي انا كانت اكسبسيونيل فريده من نوعها باغ لو روتونتيسمون كيلا يو بالصدى اللي دارت تحس دارت البوز القضيه تاعو ان نيون غيان يونيك هي ماهيش يعني زعما فريده من نوعها سو كو جي دي دون ما بلانت الحاجه اللي قلتها في لا بلانت تاعي سو كو جو ديري ايسي واللي راح نقولها هنا illustre d'un seul exemple ce qui est la pratique courante dans cette guerre atroce et sanglante. راح تبين لكم لا براتيك الممارسه اللي راهي دائما شائعه في هذه الحرب الفظيعه والدمويه. صح هذا وين تكلاسيه اسكو سي ان ريسي à la troisième personne اسكو راهو سي ان ريسي بالايل والله اسكو راهم دي زيفينمون وين ما كانش فريمون ان هيرو وما كاينش الا نهضو غير على لي زيفينمون والله كاين لا بروميير بيرسون جو هنا وراه هو اللي راه يهضر باوي صح بالك لو جو سي با لو جو اللي راك تشوف فيه والله مي راهو معاود بالك بلوس دو فوا او بيان دو فوا سو كو جي دي ما قبل الاخر صار ما قبل الاخر اي جو ديري كاين لو دو جو كاين مون افير جوست الفوق برك جوست تو البوليسي كاين مون افير معناتها القضيه تاعي وزيد كاين لو نو الفوق خلاص لو نو اللي هو نحن فوالا الوغ لوتور راهو بريزون في لو تكست ديجا مادام قال مون و جو راهو بريزون و لو نو بيان بلي هو والجماعه اللي راهو يحكي عليها تري بيان لو دوزيام اكزومبل اسيي دير بوز فوالا دير لاناليز تاعك شوف ترى est-ce que c'est un récit autobiographique, biographique, analyse ou un pur commentaire. Ça, normalement, on va poser خلاص. Le déclenchement de l'insurrection armée du 1er novembre 1954 trouve son origine immédiate dans la répression terrible des manifestations du mai 1945. الاندلاع تاع التمرد المسلح تاع 1er novembre 1954 trouve son origine immédiate dans la répression terrible. الاصل تاعها المباشر كان في القمع اللي صارت في المظاهرات تاع ماي 45. الثامن ماي لي musulmans participent aux marches. لي musulmans كانوا يشاركوا في المسيرات qui saluent la fin de la seconde guerre mondiale وكانوا يحتفلوا بنهاية الحرب العالمية الثانية. دي درابو الجيريان اباريس بانوا لي درابو العلم الجزائرية بدات تبان وكانت انتردي في هذاك الوقت كانت ممنوعة. دي سلوغان ريفونديكون لور دروا سون سكوندي كاين شعارات هزوها وبدات مهتوفة سكوندي بداو يهتفوا بشعارات ويدومونديو في لي دروا تاعهم ريفونديكي ستادير دوموندي اي سي لا توري ثم صارت مقتلة هذه هي المقتلة سي اوسي والحاجة اللي صارت ثاني لا بريز دو كونسيونس الناس توعات باللي باردونون بوز الجيريان بزاف الجيريان توعاو باللي لي زارم سون لو سول مويان كي لور ريست السلاح هو الوسيلة الوحيدة اللي بقات لهم. الوغ بور فو بالنسبة لكم هذا اسكو نكلاسيوه في البيوغرافيك ولا في لوتوبيوغرافيك ولا في ناراسيون اي او اناليز ولا في الكومنتير. Tout simplement, c'est une analyse, c'est une narration et analyse. بدأنا هضرنا على وكيفاش حتى التمرد تاع أول نوفمبر اللي سماه هنا تاع التمرد المسلح تاع أول نوفمبر كيفاش بدا من لي كوز تاعو هاي الاناليز اللي كانت في الوي ماي ومن بعد راح للوي ماي يبدا يدير لك في لي زيفينمون اللي صراو في الوي ماي لي ميزيلمون خرجوا يمشوا في دي مارش يحتفلوا ومن بعد لي درابو هزوهم وكانوا يهزوا شعارات انسي دو سويت. شفت لا ديسكريبسيون تاع لي زيفينمون ومن بعد قال لك المقتله صارت المقتله لا كونسيكونس تاع هذه الكل هي المقتله فوالا سي اوسي لا بريز دو كونسيونس بيان سور ثاني لا كونسيكونس الدوزيام هي ان الناس توعات باللي السلاح هو الحل الوحيد والله هو الوسيله الوحيده للقضاء على المستعمر هذا اللي بقى له فوالا صح. فوتوا الاخرى لو troisième exemple كيف دير بوز ويسيي تشوف تكلاسي هاد لو باراغراف سي بون نورمالمون راك درت بوز الا ما درتش احشم على روحك ودير صح. اوريجينير دو لا روشيل كان اصله من لا روشيل دون لو سود اويست دو لا فرانس في الجنوب الغربي تاع فرنسا. لو جون نويل هذا اسمه نويل وكان جون ابلي
sous les drapeaux avant le déclenchement de la révolution algérienne en 1954. عيطوا تحت اللواء يعني باه يروح للعسكر باه يروح يهز الحرب فوالا باينه يهز العلم تاع بلادو تاعو avant le déclenchement de la révolution algérienne قبل ما تنداري الثوره en 1954 effectue son service militaire à سكيكدا عيطولو باش يروح يدير لو سيرفيس ميليتير الخدمه العسكريه تاعو في سكيكدا. les Algériens qui vivent sous le joug صح قبل ما نفوتو الفوق خلاص بداها لنا تو سامبلومون بان سي سي ال وين زاد شكون هو اللي هو لو جون نويل هضرنا على البيرسوناج واش صرالو عيطولو باش يروح يعاقب العسكر قبل 1954 قبل لو ديكلونشمون دو لا ريفوليسيون ودار لو سيرفيس ميليتير تاعو في سكيكدا. هادو لي زيفينمون بهم متعلقين بواحد السيد رانا نهضروا عليه اللي هو لو جون نويل. بعدا شوف شغل الكاميرا تولي تدور في جهه واحده اخرى. لي زالجيريان دوكا الكاميرا راهي على لي زالجيريان كي فيف سو لو جو du colonialisme depuis plus d'un siècle déjà. الجزائريين اللي راهم عايشين تحت ظلم والاستبداد تاع المستعمر أكثر من ان سيكل أكثر من قرن ديجا. connaissent toutes les formes de privation et d'injustice عرفوا جميع أنواع الحرمان والظلم. privation هي الحرمان والانجستيس هي الظلم le contraire de la justice. ainsi وهكذا plongé au cœur de la société algérienne. شوف دوكا الكاميرا تعاود الدور قال لك وهكذا اغطس هو تعبير مجازي ولا اغطس في قلب المجتمع الجزائري. نويل فافغليير او عطانا لو نون دو فامي تاعو درك découvre avec horreur le sort inique et inhumain infligé par son pays à la population indigène musulmane. اكتشف بشكل مرعب القدر المحتوم اللي راهي تدير فيه تمارس فيه البلاد تاعو. والقدر هذا راهو انيك انوما جائر وغير انساني اللي يمارسوا البلاد تاعو كونتر شعب مسلم وكونتر الاهالي المسلمين. Mela, choqué par ce qu'il a vu, choqua منو شاف et l'en parle avec ses amis. بدا يهضر مع صحابو après 1954 il dit même وقال لهم حتى si j'étais algérien je serais فلاقة. لو كان جيت جزائري لو كان راني فلاقة يعني لو كان راني من المجاهدين. فوالا هنا هذا لو كان نبغاو نكلاسيوه سي ان ريسي وبإيل on va parler على la troisième personne على نويل. القصة كلها راهي دايرة عليه donc c'est un récit biographique. Voilà. J'espère تكونوا فهمتوا bien les différents types du récit. Voilà. donc كنفوتوا لحاجة واحدة أخرى les visées des textes historiques. شنو هو الهدف من les textes historiques هذو اللي راك تقرا فيهم؟ صح كاينين دو visées majeures. le texte historique a visée informative. visée معناته الهدف. التكست هيستوريك افيزي انفورماتيف معناته النص التاريخي اللي الهدف منه اعلامي انه يمد لك المعلومات. وانت صح كي تقرا له تكست هيستوريك ماشي اخي تهز المعلومات باش تهز المعلومات على لي زيفينمون على الاحداث اللي راك تقرا عليهم سوا لي دات لي ليو لي زيفينمون لي كوز لي كونسيكونس من لاناليز هذيك. فوالا دونك لا فيزي سي انفورماتيف ولا اكسبليكاتيف تقدر تقول اكسبليكاتيف وين الواحد يشرح صح. لو تكست هيستوريك avec une dimension argumentative. هنا تقدر تكون لا فيزي كيما الفوق خلاص كيما قلت نقول هذا وين بيورمون انفورماتيف معناتها الهدف منها الاعلام بحث يعني برك هذا مكان. والدوزيام لو تكست هيستوريك avec une dimension argumentative معناته تكست هيستوريك عنده واحد الهدف فيه بعد اقناعي. شغل اللي كاتب النص حب يقنعك. كيفاش حب يقنعك؟ صح ايماجيني كي نقول لك انا درك باغ اكزومبل كي نقول لك انا لا فرانس a mené une guerre contre le peuple algérien. فرنسا خاضت حرب ضد الشعب الجزائري. هنا راني مديت لك معلومه حتى ايماجيني انت كنت ما تعرفش نقول لك بلي فرنسا دارت حرب ضد الشعب الجزائري. هنا راني في الانفورماتيف راني نمد لك غير في المعلومات. طيب بيان شوف لو كان نزيد صفة برك كنا نقول لك la France a mené une guerre injuste contre le peuple algérien.
فرنسا خاضت حرب غير عادلة ضد الشعب الجزائري. مع قلت انجوست هذيك تبدلت المغزى تاعي انا كمؤرخ بار اكزومبل. لا بديت نمد في الصفات هذه، راني ندخل في الذاتيه تاعي، راني ندخل في روحي. الهدف مني اني نقنعك باللي فرنسا ماهيش مليحه، هكا فوالا، بلي واش دارت حوايج ماهمش مليح اون الجيري. فوالا صح. كيفاش تفيق لها درك بلي كاينه اون ديمونسيون ارغيومونتاتيف اللي هو لو بوين سويفون تاعنا اللي هو لا بريزونس دو لوتور دون لو تكست. صح، لا بريزونس تقدر تكون اون بريزونس اكسبليسيت، معناتها علنيه واضحه جليه الناس كل شايفتها. صح. كيفاش تعرف بلي لوتور الي بريزون راهو حاضر في النص؟ كي تلقى نبداو de la droite vers la gauche, d'accord, parce que راني غلطت فيهم. صح. les pronoms personnels. Les pronoms personnels, surtout de la première et de la deuxième personne, du singulier et du pluriel. Je, l'elguit je, l'auteur, il est présent. L'elguit me, moi, l'elguit tu, te, toi, il est présent. L'elguit nous, l'elguit vous, il est présent. Ça, l'auteur est présent au quel je, au quel كلمة me, quel moi, il est présent. Quel nous, au présent. Ça, تقولي تجيك la question في راسك تقولي monsieur, oui. Ça, au quel je, il est présent. Quel nous, il est présent. بصح كي قول tu كيف راهو بريزون؟ طيب بيان مادام قال tu سما راهو يخاطب فيك، الوغ هو راهو بريزون، راهو يدخل في روحو في لو تكست، راهو يخاطب فيك ديريكتومون شغل فوالا راهو مدخل روحو. هذه هي كي اشاك فوا تلقى لا دوزيام بيرسون وتلقاها بزاف في لابيل، سورتو في لابيل تلقاها هذه تلقى l'auteur il parle, il s'adresse au lecteur. Voilà, à chaque fois l'auteur s'adresse au lecteur, donc il est présent lui aussi. Ça, on a les pronoms personnels. Deuxième, les pronoms possessifs. Le mien, la mienne, le tien, la tienne, les miens, les miennes, les miens, ainsi de suite. Les tiens, les tiennes, ainsi de suite. Surtout de la première et de la deuxième personne du singulier et du pluriel. Le nôtre, le vôtre, les nôtres, les vôtres, et ainsi de suite. Les pronoms possessifs, هما الضمائر الملكية. au lieu انا نقول لك هذه سي ما باتري، هذا الوطن تاعي، نقول لك سي لا ميان ديريكتومون، باش ما نضلش ندير لا بور ايفيتي لا ريبيتيسيون. فوالا صح. شكون كنت ولا كاين لي برونون بوسيسيف ومن هي ادروات لتحت خلاص كاين لي ديتيرمينون بوسيسيف، ماهمش كيف ديتيرمينون و برونون بوسيسيف. لي ديتيرمينون بوسيسيف لو كانت ولا كاين ما، مون، تا، تون، فوتر، نوتر، فو، نو، مي، تي، انسي دو سويت. هذوك تعرفهم ديجا من قبل. لا ديفيرونس ما بيناتهم ما بين لي برونون بوسيسيف، لي ديتيرمينون بوسيسيف من وراهم يحتاجوا ان نو، يعني ما تقدرش تكتب مون وتحبس. مون شنو هي؟ مون كوا؟ mon cartable, mon père, mon pays, d'accord, mon peuple, ma mère, ma patrie, ainsi de suite. Voilà, ما تقدرش تقول ما وتسكت. بصح لا ميان تقدر تقولها ou le mien كيف d'accord. صح. عندنا une autre chose les verbes subjectifs. les verbes subjectifs معناتهم افعال اللي تدل باللي كاينه الذاتيه تاع الكاتب في النص. لو كانت تولى لو بروميير فيرب عندنا aimer, surtout bien sûr avec la première et avec la deuxième personne du singulier et du pluriel. Le verbe aimer, c'est un verbe de sentiment. Le contraire, c'est le verbe détester ou le verbe haïr. D'accord. Voilà, l'auteur légal j'aime ou j'aimerais ou j'ai aimé ou j'aimais, ainsi de suite. Le verbe conjugué dans différents temps et modes. Voilà, l'auteur il a employé un verbe de sentiment, donc il est présent. Le verbe penser, c'est un verbe de quoi? D'opinion. C'est un verbe d'opinion. C'est un verbe qui exprime le point de vue. Je pense, je crois, je trouve, j'affirme, je confirme, ainsi de suite. Douter, chèque. لقى l'auteur je doute. صح. تقدر تخدم ثاني شك بطريقة واحدة أخرى، تحكم غير لي verbe d'opinion, le verbe penser, croire, trouver, ainsi de suite. Pardon. لا تحكم لو فيرب بونسي كروار تروفي انسي دو سويت ودير لهم لا نيغاسيون. يعني كي تقول جو بونس كو لا فرانس ايتي كرويل، هنا راك تمد في رايك تقول بصح كي تعود عندك شك تقول جو نو بونس با كو لا فرانس سوا كرويل. ما نظنش باللي فرنسا كانت كرويل وحشيه، دونك انا نظن على كل حال وي ماشي نظن جو سوي سور. تري بيان. فوالا هنا اسموه لو دوت. كي تحكم
تحب دير le verbe douter, تحب تحكم les verbes d'opinion وديرهم la négation. Le verbe vouloir c'est un verbe de volonté. Le verbe vouloir volonté اللي هي الإرادة, je veux, je voudrais, ainsi de suite. Je voulais affirmer que c'est un verbe également d'opinion. عندنا les expressions d'opinion هما العبارات تاع l'opinion اللي يعبروا على l'opinion, mais attention ماهمش des verbes برك وماهمش des verbes spécifiques, فيهم des auxiliaires, فيهم des locutions adverbiales, استعارات, ainsi de suite. عندنا à mon avis في رأيي, l'auteur اللي قال لك à mon avis راهو il est présent. اللي قال pour moi فيما يخصني, اللي قال en ce qui me concerne فيما يخصني بالنسبة لي, voilà, هذو راهو l'auteur il l'utilise également pour exprimer son opinion et sa présence explicite علنيا. Quel le verbe être, ou dit aura des adjectifs qui m'assurent, certain, d'accord, je suis sûr que, je suis certain que, je suis convaincu que, le verbe l'adjectif convaincu, ainsi de suite, je suis persuadé, ainsi de suite. Voilà, l'auteur les expressions, donc il est présent. Maintenant, la présence implicite. L'auteur, mais bien voilà, il est présent mais ما تفيقلوش, ما خاطركش ما قالش je parce que il n'a pas utilisé les verbes d'opinion, les verbes de sentiment, ainsi de suite. donc كيفاش نفيقولو صح. كي نبداو دوكا du gauche à droite. عندنا premièrement le lexique mélioratif et péjoratif, معناته الكلمات اللي فيها ذم وفيها مدح, appréciatif et dépréciatif, اللي تطلع من شان وتنقص من شان. par exemple كي نقول لك la France a mené une guerre, le même exemple la France a mené une guerre contre le peuple algérien. Alors, normal, l'auteur elle est absent, mais qui la France a mené une horrible guerre, حرب فظيعة ضد الشعب الجزائري. l'auteur il s'est présenté غير كي قال l'adjectif, وانا قلناها ديجا قبل ومديت لكم l'exemple. مع يقول l'adjectif qualificatif horrible, على نعرفوا بلي مدلنا رايو, donc il est présent. صح. تقدر تجيك la question في الباك, trouve les indices de la présence de l'auteur dans le texte, ou trouve les indices de la subjectivité, كيف synonyme subjectivité الذاتية تاع الكاتب في النص. donc حوس بزاف على les adjectifs, soit péjoratif معناتهم المعنى تاعهم سلبي ذم, ولا ميليوراتيف تاع مدح. civilisé كي نقول لك le peuple algérien souffrait beaucoup, voilà, souffrait بزاف le peuple algérien. هنا déjà j'ai utilisé souffrait, voilà, j'ai donné un sentiment, j'ai transmis un sentiment. en même temps شوف كون نحب نزيد نقويها, أنا قويتها بلا دفير بوكو, ونحب نزيد نقويها نقول لك l'honorable peuple algérien, l'honorable ذو المكانة المرتفعة, والله ما باليش كيف نديرو لا تراديكسيون تاعها honorable, والله civilisé, le peuple algérien civilisé, ce peuple civilisé a beaucoup souffert. voilà. دونك هنا راني استعملت هذو لي زادجيكتيف اللي راهم يزيدوا في المعنى, يمدوا الذاتيه تاعي, يدخلوا رايي انا عليهم. دونك لو ليكسيك ميليوراتيف بيجوراتيف. maintenant les modes verbaux. لي مود فيربو معناتهم الانماط تاع التصريف تاع الافعال, كيما في الفرنسي على بالكم بلي كاينين بزاف لي مود ماشي كوم ان عرب. الوغ دونك لي قلت لو كونديسيونيل, surtout le conditionnel et le subjonctif, l'auteur il est forcément présent, d'accord. Voilà, surtout employé à la première et à la deuxième personne du singulier. Deuxième, verbes modaux. Les verbes modaux, الأفعال اللي تبين باللي vraiment كاين راي. les verbes modaux, le verbe modal عن le verbe falloir, هادو كل لي modalisateurs نقدروا نسميهم كل كيما راهم هادو لي modalisateurs. verbe falloir, il faut. l'auteur اللي قال il faut, il donne une obligation, يمدك في le sentiment تاع كاينه une obligation. donc راهو présent. شكون يقول بلي كاينه obligation؟ كل واحد يقدر تقول il faut, يقدر يقول لك واحد non, il ne faut pas, ماشي شرط. voilà, donc اللي قال il faut راهو l'auteur il est présent. devoir, le verbe devoir, ينبغي. اللي قال nous devons, déjà اللي قال nous c'est bon عرفتو, mais اللي قال on doit, اللي قال ainsi de suite. l'essentiel le verbe devoir. وعندنا le verbe pouvoir également, معناته يستطيع. le verbe pouvoir يستطيع. شكون يقدر يقول يستطيع وما يقدرش يقول يستطيع؟ واحد ما يقدر يمد الحكم على واحد ان جوجمون باللي تقدر ولا ما تقدرش.
Donc le verbe pouvoir c'est un verbe modal يتبدل من شخص لشخص. Donc هذا يبين بلي l'auteur il est présent. Ça a certains adverbes, surtout les adverbes de manière. Qui نقول لك le peuple algérien s'est battu contre la France. الشعب الجزائري حارب ضد فرنسا. كي نقول لك هكذا عادي جدا، سي تري نورمال، ما كان حتى حاجه تبين بلي لوتور كان. انا مديتك معلومه باك الشعب الجزائري سي باتو كونتر لا فرانس، حارب ضد فرنسا، ما كان حتى حاجه تدل بلي لوتور الي بريزون. مي تولى مليح لو كان نزيد لها ادفيرب دو مانيير، نزيد لها كلمه كوراجوزمون. نقول لك لو بوبل الجيريان سي كوراجوزمون باتو كونتر لا فرانس، حارب بشجاعة ضد فرنسا. زيد كلمة courageusement. C'est un adverbe de manière. Voilà. L'adverbe, il qualifie, les adverbes de manière, il qualifie surtout le verbe. سما يوصفون الفعل. كي تقول je mange. D'accord, je mange. Oui, il n'y a aucun problème. راك مديت لي une information. كي تقول je mange rapidement راك وصفت لي l'action de manger كيفاش تجي rapidement. صح. نفوتوا الحاجة الأخرى les signes de ponctuation. signes de ponctuation et signes typographiques surtout. كاين واحد العلامات تاع الوقف هكذا، والعلامات تيبوغرافيك، العلامات باش كيفاش نقولوا تيبوغرافيك، كيما باغ اكزومبل لي غيمي. لي غيمي اللي هما الشولتين هذوك لو كان تاع ولا المزدوجتين الاستعمال تاعهم اتونسيون. دوكا الا عاد عندي انا باغ اكزومبل استشهاد، عندي اون سيتاسيون، عندي اون سيتاسيون استشهاد بقول تاع كشما واحد حبيت ندخلو داخل في النص تاعي. فوالا هنا لي غيومي ما يبينوش بلي راني حاضر انا، بلي عندي راي. نو، راني مديت استشهاد برك تو سامبلومون سي اون انفورماسيون. مي اتونسيون، اتونسيون لي غيومي لو كان يعودوا ما بين جايين اونتر لي غيومي كاين ان سول مون، ما بين لي غيومي هذو كاين كلمه فريده ولا جوج كلمات، ستادير سو ني با اون فراز، سو ني با ان ديسكور ديريكت، سو ني با اون بارول. هنا اعرف بلي راهي c'est un signe ou c'est un indice de la présence de l'auteur. Par exemple, imaginez par exemple, نقول لك 1 plus 1 égale à 3. واحد زائد واحد تساوي 3. تدنك فيا تقول لي تكتب لي enfin. Imaginez بلي تهضر معايا بالكتابة تقول لي 1 plus 1 égale à 3 virgule. Tu es intelligent ou intelligent ديرها entre deux guillemets، ديرها ما بين شولتين. واحد زائد واحد يسمى راهي تساوي 3. انت راك انتيليجون. هنا لوتور راهو il se moque de toi. voilà il se moque de cette idée. راهو يدز بيك، راهو يتمسخر. فوالا ماهوش منه بصح، راهو يحب يقول لو كونترير. فوالا. والاخر خلاص عندنا لي تيب اي فورم دو فراز، لي فراز انتروغاتيف et les phrases exclamatives. L'auteur il a posé une question, soit une question rhétorique ou une question, une vraie question. سؤال بلاغي ولا سؤال نورمال مجرد سؤال. دونك راهو هنا c'est une marque de sa présence. راهو يبوزي لا كيستيون، il a posé la question, il a attiré ton attention. Voilà, exclamative également, s'il a utilisé l'exclamation, voilà. C'est un indice également de la présence de l'auteur. Également certaines phrases impersonnelles كما تفهمنا déjà il faut، وكاين les phrases impersonnelles اللي يكونوا فيهم les adjectifs qualificatifs amélioratifs ou péjoratifs كما par exemple il est fort possible ولا il est bien، il est bon، il est mauvais، من الجيد من السيء، il est mauvais de faire ça من السيء أن تفعل هذا وأن تفعل هذا. l'auteur il est présent puisque déjà راهو أو يقول il est bon، il est pas bon ainsi de suite. voilà. Voici un petit texte qu'on a déjà lu. Essayez s'il vous plaît de trouver la présence de l'auteur. Faites une pause et revenez vers la vidéo. Voilà, normalement vous avez fait une pause. Il a une pause, vous la pause. Voilà, ça. Les tortures, voilà déjà une phrase exclamative. Pardon, interrogative. Depuis longtemps, le mot nous est à tous devenu familier. Nous, il est déjà présent explicitement. Rares sont ici ceux qui ont échappé. Voilà, ici, même ici également, ça donne l'allusion que l'auteur est ancré
voilà, il est en train d'ancrer le lecteur dans un contexte. Aux entrants, شوف entrant دار deux guillemets للوافدين اللي راهم يدخلوا لداخل والناس راهي داخله للحبس. شوف كيفاش سماهم لي زونطرون. كان قادر يسميهم لي زانكارسيغي، كان قادر يسميهم لي بريزونيي، لي نوفو بريزونيي، المسجونين جدد، مي ما حبش يسميهم لي زونطرون. à qui l'on peut adresser la parole. Les questions que l'on pose sont dans l'ordre. Attention, هنا كاين deux points les guillemets. شوف هذا يقول c'est un discours direct، هذه c'est une parole. Voilà, parce que les questions que l'on pose, poser l'homme des questions, voilà les questions qu'on pose. Mon affaire, donc tout le monde qui est avec le discours, mon affaire, mon, donc il est présent, est exceptionnel. قضية تاعي فريدة من نوعها، adjectif amélioratif, exceptionnel. Par le retentissement qu'elle a eu, elle n'est en rien unique, même unique, c'est un adjectif qualificatif amélioratif. Ce que j'ai dit dans ma plainte, voilà, un déterminant possessif ou adjectif possessif, ce que je dirais ici illustre d'un seul exemple, j'ai et je, voilà, d'un seul exemple, ce qui est la pratique courante dans cette guerre. Je vais deux adjectifs. Les deux adjectifs, les deux sont péjoratifs, atroce, fadéa et sanglante. Damawiya. هذا في juste des adjectifs péjoratifs تبين بلي l'auteur est présent. L'auteur est présent. Donc صح نقدروا نقولوا كلمة présent عندها un synonyme subjectif. L'auteur est subjectif. Donc attention, il est dit comme est-ce que l'auteur est subjectif ou objectif. عارف بلي كلمة subjectif ça veut dire présent. D'accord, voilà la subjectivité, c'est-à-dire الذاتية, c'est-à-dire الحضور تاع l'auteur. J'espère que j'ai pu au moins éclairer un peu de notions de base dans le premier projet. أتمنى أنني نكون أوضحت شوية أفكار قاعدية في المجال الأول. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء، ربي يغفر لنا، ربي يوفقكم ودعونا معكم، والسلام عليكم ورحمة الله.